Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na patot ko oman i pitnggisaan rktano a kinanglan na di tano di mapamagitong a manga ginawa tano. Lalayon tano dn di pamagitongn a manga ginawa tano o anda dn matataman so manga simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Anda dn matataman so manga simba tano sii ko Allah. Ino manga di pkitonay tano so manga simba, manga sogoan o agama Islam. Ino manga di ppkasenggay tano sa oras. Ino manga di pkhaoyatan tano nago pkitolod tano so manga pamilya tano sii ko agama Islam. Ino manga di tano di tawbat sii ko manga dosa a khapakay a taman imanto na di tano di nggalbk. Ino manga di milalayon so simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn aya sa manga pakaisa a kinanglan na pkiisa tano ko manga ginawa tano. Di tano di makasalimbtad. Patot ko Muslim a mapepermanente, malalayon so simba niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Alal muslim al-muwadhaba alal ibadah. Patot ko Muslim a matatatap iyan, malalayon iyan so simba niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So di niyan di kapagamal.